Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu parsela Natál domin ba komunidade sira iha suku Talitu, nu'udar domin Natál ba nia povu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu nesesidade báziku ba komunidade iha suku Talitu, postu administrativu Laularan, munisípiu Aileu, uma-kain 200 nu'udar jestu solidariedade. Prezidente Repúblika estende ninia inisiativa anuál Natál ba Povu ba komunidade hodi fahe pakote Natál nian. Nesesidade báziku hanesan foos, mina, manu-tolun, entrega direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no mós reprezentante Primeiru Vise Primeiru-Ministru, asesór prinsipál Prezidénsia Repúblika, nu'udar programa Natál ba Povu, no tinan ida-ne'e inisia husi Prezidente José Ramos Horta, hetan apoiu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha suku Talitu hateten, fahe nesesidade báziku ba komunidade sira uma-kain 200, nu'udar domin ba nia povu, hodi festeja iha festa Natál. 200. Nune'e mós asesór sosiedade sivíl no apoiu sosiál, Quinta Leno Moniz dehan, Prezidente Repúblika ho reprezentante Vise-Primeiru-Ministru lori nesesidade báziku hodi fahe ba komunidade sira iha suku Talitu, postu administrativu Laularan, nu'udar domin hodi oferese ba komunidade sira hodi festeja hamutuk iha festa Natál. Lori mós nesesidade báziku balun, hanesan prezente Natál ida ba sira. Tuir lista, ou tuir pedidu ne'ebé husi autoridade lokál, iha 200. Mak ita lori foos, mina, kamizola balun, kamizola Natál nian, ita fó ba sira. Nune'e mós xefe suku Talitu, postu administrativu Laularan, munisípiu Aileu, Abril Barreto, hato'o agradese ba Prezidente Repúblika no mós Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi Lay, ne'ebé ho inisiativa hodi fahe nesesidade báziku ba nia komunidade uma-kain 200. Xefe suku dehan totál populasaun iha suku Talitu hamutuk 1700, no iha suku ne'e kompostu husi aldeia haat. Emerenciana Pinto, STL News.